Ventures Private Limited, Yes Group ni chongsajak. Chini brick industry, Yes Bricks Company. Chini obo khe Jirania Khola, Santikali Ashram ni bwskango. Hai khe chini main initiative chwng chongwi nalaikha chini Yakhrai Group, je chini Tiprasarok to jehetu building sok tangwi tongo, plus chini Tiprasani oro observe khainai mani, chini je lai thangjak je TBI tongmani, TBI ni, TBI 1, TBI 2 tongmani, bongni brick industry bondo wng tongmani, hai khe chini Yakhrai Group uansukha je bongni TBI 1, TBI 2 no chwng chini Yakhrai Group narwgwi chwng teibo kaham khlai chini Tiprasarokno chwng supply ri mannai. Hai khe plus chini oro chwng employment generation khai mannai. Chini Yakhrai Group ni naharmung omono je chini Tiprasarok je unemployed tongnai, je educated tongnai, hai khe ba je haino je tabuk je kam rutugwi tongnai, je matric pass, matric fail phano wngthung, hai khe jeni kam nang tongo, hai khe oro khe chwng sujug ri mano, employment generation khai mano. Chini Tiprasani bisingo onek naima jora twi khe onek kom tongo mo hai je business khlaiwi chwng chini borokno employment generation khai ri mano. Hai khe chini Tiprasa jodi tabuk jodi buini borok se buini dophani borok jodi man tong khe chwng tangwi maya tongnai. Hai khe chini Tiprasarok khai chini main wngkha khai naharmung khai tamo hwnwi romjak je chakri IAS officer, IPS officer bai khe wngnai, TPS, TCS officer bai khe wngnai, hai khe ba kaiha chakri, teacher chakri phano ba kaiha jesa kaiha chakri phano bahai khe khai man. Kintu omoni bisingo bo chwng jodi business jodi chwng initiative na khai, chini borokno chwng teibo mwthangai mano, chwng employment ri mano. Tei kaisa main kok chini Yakhrai Group ni naharmung khai omono je chwng bahai khlai this year ni bisingo chwng chini borok je kwrwi wng tongnai, je medical health ni je issue wng tongnai, je para besor para bisingo je rang poisa kwrwi wng tongnai rokno chwng bahai khe chubai man, chwng bahai khe chwng scholarship toiri khai man, plus medical health ni bagwi bahai khe chwng rang poisa chubai man. Oboni naharmung ni bagwi chwng this year ni last phaisingo chwng khe scholarship plus health ni bagwi, health ni bagwi, health issues ni bagwi chwng khe chalu khai tongo, chwng khe chini team khe chwng khe contribution khai tongo oborok issue no twiwi. Tei kaisa kok khe chwng tabuk brick industry je chalok mani o jaga o most welcome chini kungthai bara rokno bo, buini dophani borokno bo welcome, kintu chini besir bangno chwng chini borokno bo chwng khe chwng bikhe chwng facility ri man, bahai khe chwng bong nogo posok ri man. Agartala ni gana gini hoite, hakchal hoite, gari bhara posok jaktwi khlaiwi chwng bahai khe it posok ri man, chwng obo chesta khainai joto pare kom dam bai, kom rate bai buini theke. Hai khe obono chini Tiprasano koimung phaidi chwng tabuk khlai lai gana, chwng bwcha lai gana, chini yakung bai chwng business chwng teibo akok gana. Chini Yakhrai ni chini Yes Group ni sudu it bata simiya, lai thangjak chwng chini G Fresh Mart bo chwng khulok kha, Yes G Fresh Mart. Chini construction bo chini choli tongo. Chini onekta jagao chini onek kotor kotor project chwng khai tongo chini Yakhrai Group, Yes Group. Hai khe chai chini Yakhrai Group ni bisingtwi chwng teibo institution plus nursing hospital bwskango chwng obo chwng khulogwi tongo. Chwng bwskango chwng teibo kotor kotor project chwng narwgwi tongo. Hai khe obono chwng sana muchungo je chini Tiprasarokno mwthangna bai bwskango chwng teibo chakri employment chwng tlang tongo, engineering, engineers je graduation no tlang tongo, je B.Com graduation no chwng tlang tongo. Hai khe chini Yakhrai Group ni hoite je Yakhrai Ventures Private Limited, ang oro belai kheno hambai ma rio, koyek jona buddhijibi je chini chuno je chubai tongnai, chuno je nahar tongnai, tei ani board ni members rok, chini board directors ni members rok no bo ang hambai ma rio, chuno loge rio, chuno support khlai, chuno tudul twlangma bagwi. Acha, o norokno ba, norokno aro it nanai khe bahai khe contact khainai ba bahai khe It nama bagwi chini oro main office o, chini industry ni office o bo chwng phone number rijak tongo. Hai khe chini oro salesman rok bo tongo, hai khe chini manager bo tongo, borok selling khainai. Hai khe pore plus chini yango Dukmali o bo chini block B107 o point tongo. O jaga bo chini borok rok contact khai mano, phone number bo rijak tongo. Hai khe chini je Nandan Nagar Don Bosco School ni opposite Yes Group ni office tongo. O jaga bo brick selling ni point tongo. O jaga thangwi bo nai mano, plus booking bo khlai mano, plus wngko bo khai mano, plus order bo ri mano online. ATM card bai phano wngthung ba cash phano wngthung. Tei kaisa khe ang belai khe hambai ma rio oroni locality, oroni je borok tongnai rokno, chini oroni chini brick industry ni ganani locality rokno, borok chwngno belai khe chwngno help khai tongo, chini ha hoite, chini haiching hoite, oroni parani borok chwngno support khai tongo, kuno disturbance rok kebo khai riya, kebo khaina bo riya, chwngno chubai tongo. Bishes khlai bongno belai khe hambai rio, dhonnobad rio. Tai khe abono sana muchungo phaidi chwng tabuk bwskango chwng business bo chwng se agok lai gana. Phaidi, jara jara je jani kisa wngko tongo, jara jara ni kisa bwkhao ichha tongo, jara jara ni kisa rang poisa dige kisa strong tongo, ba je khaina muchungo, je sina muchungo phaidi chini oro phai chwng bai kwrwng phaidi. Tai chwng bai khe business bai khe chwng policy bai khe karing nai ba chwng phaio join khai phaidi Yakhrai group o, Yes Group o, phaidi chwng thansa khai chwng samung khailaigan.